People, una good evening o, una good evening. Hi everyone, una good evening. Na me, una sister, una friend, Erosa Iloma, na him come out this evening. I say e get wetin I wan come talk for this evening. I get the topic wey I wan come talk today to my people. Na my true life story na I wan come talk today. So that anybody wey still dey inside go still take am learn. Go take am learn, because we sef, we still dey learn dey go for this life. We never learn finish. We are still dey learn am. So my brothers and sisters, na im make me come out this evening. I say make I come talk to una my true life story. No be say I go dey talk people story, I no go dey talk my own. Sometimes still good talk your own story. You understand? Many testimony dey, many stories still dey, but me I still first bring this one come out first. So my people, I will start by say God bless all of una all. Anywhere una dey watch me now, depends wherever una dey watch me, anywhere wey una dey, dey see me now, dey watch me. Na God go bless all of una in Jesus name. Anything wey una put una hand for this 2025, it shall be a blessing to una. Una no go do go back o. Na so so front una go dey do dey go. Anybody wey call una for call una name for where e no suppose to call una, their name go appear for there. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Remain blessed. So as I dey talk dey come just now, say I get some little advice wey I wan still give my people. My story, wetin happen to me, I say my people, they still need to hear this evening. That is why I come outside. They say like Benin dey use am make parable, say, "Ahene wan e obo wa yo pin yo." Make we dey hear word. It's very important. The prayer wey person dey pray for this life, make e no do good wey e go take e hand kill himself. Make e no do good, make the good no come turn to bad. Na im be the prayer wey we dey pray for this life. That is why for my first video wey I do for YouTube, wey dey YouTube so, I dey always dey talk am say, give your life to Christ. If you dey darkness, brother, sister, comot for darkness. Try and comot for darkness, make you follow God. Na where God dey, na im road dey o. Na im we go see happiness. Na where God dey, na from where God dey, na im you go see the sea. If any bad thing dey come, God go show you, you go see am. If people dey plan against you, you go see am for your dream. And you wey no dey dream, brothers and sisters, it's not good. It's good to dey dream. Through that dream, na im God go show you your enemy. If you get wetin you dey do, my brothers and sisters, wey no good, remove your hand so that God go open your way. He go open your eye. Follow God with all your heart. Dem no dey serve two God. No say you dey serve God, make you dey go dey see native doctor. No, e no dey. If you comot for your sin, you don comot for your sin. You no go go back to your sin, go dey sin. Na Baba God na him talk am say any sin wey we do for this life, him go forgive us as far say he don die put for cross. So therefore, my brothers and sisters, you wey still dey darkness, wetin you dey wait? Comot for darkness, nothing dey there. Devil fit give you something with right hand, he go collect am with left. So therefore, face God. Follow road of God. That one na him go help you. Stay away from evil. Comot for darkness. Follow Christ. Like I said, you wey no dey dream, pray make God open your eye, make you dey dream, make you dey see. Because through there you go see your enemy. If your enemy wan come attack you, so that you go get wisdom to fight against that enemy, so that any stone wey dem throw come go go back to them. You understand? No look your past. You fit dey think your past, say wetin you do, God no forgive you. No, Baba God no be like that. Na Peter for Bible. Na him ask God say how many times he suppose to forgive when somebody wrong am. Na him God tell am, Jesus tell am say every time you need to forgive. Forgive everybody, even though na 100 times. Forgive them. And him wey be Baba God, he go bless that person wey forgive. So make we always learn how to forgive people wey dey wrong us. Comot for darkness. God don forgive you. You wey still dey think about your past. No dey think about your past. Think about your present now. So my people, thank you for that preaching wey una listen to. God go bless all of una. So the main reason wey I really come out today, the topic wey I really come talk today, I say maybe this thing wey happen to me now, people still dey wey go fit still happen, wey e never still happen to, so that e go learn mistake before e happen to am. But by his special grace of God, with the wisdom wey I get, I no fit get a problem for this matter wey I wan talk so. So I go start by say, one day I sit down. The story go like this o. One day I sit down in the afternoon, my body get as e dey do me. Dey do me, sometimes if anything, something wan happen, something dey always dey give me sign to know say things no dey okay. Na that one dey give me sign, dey make me dey quick dey enter prayer. So that faithful day, I just still enter prayer. I pray that afternoon and I sleep. So as I sleep, I come dream. The dream wey I dream, I come dream say one of my husband sister. But dem no just be sister in a, me say maybe dem be the same papa, the same mama. No. Say dem dey speak language, the same language. But nevertheless, for eyes of God, we be brother, we be sister. We be brother, we be sister. Na only say wetin different, we no come out for the same womb. We no come out with the same womb. Na im be the different. But from side of God, for the side of God, we come out for the same papa, the same mama. We be brothers and sisters. So therefore, I go call am my husband sister. So na so e come dey o. I see that my husband sister for dream. As I see am for dream, I see another woman join am for dream. The woman yellow. So that woman come dey warn me for inside that dream. Dey warn my enemy for dream seriously, say make I take time. That she herself don watch my husband. E don look am. My husband no get winch, but for me, he go deal with my enemy. Now I tell am say, "Madam, you lie. Madam, that one na pure lie. Madam, you no go fit do me anything. What have I done to you? I do nothing to you. So therefore, by his grace of God, you do nothing to me." So as I dey talk, that my husband sister wey I say I see for dream, e come come out for that lady wey dey warn me, e come come out for that lady room inside that dream. Then I greet am and I pass. So as I wake up, I sit down, I say, "No, this dream wey I dream so, no be small dream. Make I put am in prayer," because why? Anytime I dream dream wey I no understand, dey always dey put am for prayer. Na there I get up, I carry salt, I put am for water. My brothers and sisters, you see that salt wey dey look say nothing dey there. My brothers and sisters, something dey we dey miss. If you no dey use that salt and water dey pray, my brother, my sister, you dey miss something. You see that salt and water so wey you take dey baff. You know, dem no say na native doctor na him for come. The water come for kingdom of God. The salt come from kingdom of God. The salt na for sea. Water na for sea. So wetin you dey tell me? Make una no dey talk am say salt and water no good. It's very good to baff. To baff, e dey pursue evil spirit. Witchcraft no fit come near you. And the same that salt and water, through that salt and water wey you take dey pray, you go get more faith. E go draw you close to God well, and you go dey dream steady to see your enemy if dem dey come. If you see them for night, for daytime, you go know how to deal with them. God go give you that wisdom. to deal with them for that day time. That is why you see say dem no dey fit do the children of God anything. So that one na for short I dey talk about. So as I dey talk am dey come, I carry salt put for water, I come clean my house o with the salt and water. As I clean am finish, I come put little one inside water, I pray, I give to my children, myself I drink, my husband drink. Then I come carry anointing oil. Remember I say I dey do video here. Oga, you know say children, if dem dey around, if you dey do video, e no easy, but we thank God. We thank God. May God bless all my children for me. Amen. And may God still bless all the old children around the whole world. Children are gift. God bless you all. So as I dey talk am, I clean the house finish. We put small salt for water, we pray, we drink am. Then I come carry anointing oil, come still bless am, use am take anoint all my children, anoint myself, anoint my husband. I dey do video here. I dey do video here. So I come anoint my children. As I anoint my children, I come anoint myself, I anoint my husband. So we come rest. So let's say 10 minutes from there, I come say, okay, make I come give my children food. As I dey give them, my children food, na im this my husband sister, e ring bell, e come enter. So e no surprise me because why, God don already show me something for dream. But nevertheless, nothing, nobody will fit do me anything. So na e come enter. As e enter, we greet ourselves, we sit down. Na e come dey tell me, she come dey tell me say na something carry am come. I say, ah, wetin be that, my sister? Tell me, I dey hear. She come say she don see work, she wan go check the work. But the only problem now say na where e wan keep the pikin. E go bring the pikin come for me. Na I say, why not? Bring am come, I go fit help you. You don first help me before. Why I no go fit help you? Because e get one time wey my enemy no well. I go hospital, I spend 3 months before I come back. Na this lady dey help me dey take care of my children. When I come back, dem dey okay. Excuse me. So na from there, I come tell this my husband sister say, don't worry, I go help you. Why I no go help you? I go help you because I get fear of God. If I no help you, no good. You don first help me before. E good make I stand for you. Anyhow I take, where I fit take help you, I go help you. You don first help me before. Then she come say, okay, she don hear, no problem. She wan go check the work. If e check am, e go bring the baby come. I say, okay, no problem. So as she go finish, I come dey think, 'cause I dey feel for am well well. Because why? She and her husband, e husband, she and the husband, dem no too dey stable with, dem get little misunderstanding. You understand? So if she no go do that work, the pikin no go fit still, e no go fit still eat. E no go fit still close the pikin. As a mother now, even though papa dey buy for am, but as a mother, we know our role to play. Because children dey always dey go close to their parents, their mother well well. So I come still feel for am because me sef, I be parent, I be mother. So as she come go, I come call am. I call am, na im she pick. Na I come dey tell am say no worry, because na our work, na wetin God say make we come do for life, na im be this. If you see your fellow woman being wey dey pass through a lot, give am faith, tell am make e have faith, give am joy, give am happiness. No tell am wetin e go take go kill himself. No tell am wetin e go take go do bad to go take, wetin e go take go harm himself. Calm am down, say God dey come to come do. And true true, our God no be failure. Our God no be disappoint God. Our God na Baba God wey dey fight battle, e no dey loss. Our God na him be the God wey dey put our enemy to shame. Na so you suppose to tell anybody wey you see. wey you see say dey go through, because na temporary, no be forever. Now I come dey tell this my husband sister for phone say, "Don't worry, I trust myself say I go fit help you. Anyhow wey I go fit take help you, I go help you. If e warrant say make we put document for school, because some school dey like that, before you go carry another person pikin for school, you must put your document before you fit go there. Before you fit go there." The weather no good, cold dey. Let make this catarrh dey disturb my enemy. You understand? So before you go carry another person pikin for school, you must put on your documents to make sure say una don settle everything. Anytime wey you wan come carry the pikin, dem no go argue say no, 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 no. Dem go leave the pikin for you. So I come dey tell this my husband sister say, "No worry. If na to go put document, I will do it for you because you don stand for me before." And I say, "I appreciate wetin you do for me, so I need to do wetin you say make I do for you." Then she say, "Okay, sister, thank you." I say, "Okay, no problem." Then I hang the call. I hang the call, everybody dey you. So I come dey wait for this my husband sister. 1 week e pass, 2 weeks pass. I no see am. The thing come dey make me dey think say I no know as e come dey waka. Only him one with the pikin. Wetin I go do? I come dey complain, dey tell my husband say, "I no come hear from your sister. How e come waka?" Na my husband say, "No problem. By his grace of God, or maybe the work e no work out. That is why e no call." I say, "It can be like that." So we talk and we rest. So 3 days from there, my husband come jam this same lady, this his sister for outside. Come dey tell am say, "Ah, my sister, how far? I no come hear from you. My wife dey wait you because himself, he dey carry children go school and he want to position everything to know so that we go know how we go take do everything. Na help, na we wan help you. Why you no come call me, call my wife, make I for know how the thing dey go?" Na she come dey say make my husband no vex, say the work no work out. Say the work e no work out. That is why he no carry the baby come. Na him my husband say, "You go for call my wife. You go for tell am say, see the reason why. No be say 2 weeks you just lock up, you no say anything." Na him she come dey plead with my husband say make he no vex. Na him my husband say, "No, he no dey vex, na help. Na him we be wan help you without taking 1 naira from you, because you don first help us. 1 naira you no take from us. So we no get that right to take anything from you." Na him she come go. So 3 days, after 3 days wey she meet my husband for outside, she come come my house. I don drop baby for school, me I dey do cleaning. Then she come come. She come dey explain to me, "Sister, no vex say he no come come, but the work no work." I say, "Okay, no problem. Anytime wey you take come get work, wey you no see where keep am, I dey here, I go respond. I go help you." She come say, "Okay, no problem." She come comot o. No knowing say this my husband sister so, e don dey carry pikin dey go dey give him friend. But e no concern me. Na who no born pikin, na you go dey use pikin dey threaten like that. No, I don't care, because I have my own children wey God take bless me, and God go ever bless those children for me. No evil shall come near them. In fact, all the whole children around the whole world, no evil shall come near all of una. God shall cover all of una in Jesus' name. Amen. So, I no know say e don dey carry the pikin dey go dey put for another place, dey go work. The day wey e come come here, come dey tell my husband say he don see work for e get village wey dey near us for here. Na him come say, "Okay, we happy for you, no problem." We expect make e come say, "No problem o, my pikin, come and help me." E no talk am. Person wey you wan help, e no talk am come out. Na him we rest o. E come dey carry am dey go dey give one of him friend. As e dey carry am dey go give him friend, me I no care, like I said, because me sef I still get children to carry go school, no problem. So about day before yesterday here, na I see say my phone dey ring, because my husband no go work that day, day before yesterday. So I come say make my husband help me carry the children go school so that me I go still get chance clean my house. Still dey in charge of house to clean. So na him my husband come say, "No problem o. I don dress the children finish, make I wear them their shoe." Now I see say this my husband brother, my husband sister, e ring. This my husband sister ring. Who e say na him? He wan come drop pikin for me. Ah, you wan come drop pikin? I say, "No problem." God was so kind. My husband dey house, I say, "No wahala." I say the pikin enemy no too sound because of the cold, fever dey worry enemy. I say, "Okay, carry am come. I go help you." So my husband carry the children go school. Me sef, I dey with the pikin for house. So later in the day, I be later on the day, later, when he come back for work, when she come back for work, na she come meet me and the baby, me and the pikin for inside house. I on gas, I sit down for chair, dey look the pikin for there. So before then, that clothes wey he wear am come in the morning, the cloth, he piss put. So you know say me, I no get girl pikin, na me I get. So I come enter where I dey put children clothes. I remove trouser with some shirt wey I go take change am. I change am for am. So as she come back for work, she come say e piss. I say, "Yes, na true. You forget to bring clothes come. Na the one wey I see inside my children clothes, and my children with your pikin, dem no be the same years. My children don see senior your pikin go far, because the clothes wey e go size am, na only this one fit select come out for inside." Na she come say, "Thank you." I say, "No problem. Oh, thank God." So later, she come say this cloth wey the pikin wear, he wan go house go bring cloth come, make he take change am the cloth. Say e no good make she dey carry the pikin dey follow outside with this cloth dey go because of that oyibo man wey he born for. Because that man na so so cho cho cho. All the whole village don know say and this woman no dey. Nothing wey e no dey talk about this woman, dey talk for outside. If this woman dey go for outside, oyibo na so so look, e don set all the oyibo make dem dey look this woman anyhow. You see one thing about wetin I wan talk so, my brothers and sisters, no get offended o, na the truth na im we suppose to talk. You see some of una wey go see oyibo, so far na oyibo. Una go see oyibo Morocco, una go say na oyibo. Una go see oyibo Chinese, una go say na oyibo. Una go see oyibo wey be Romania, una go say na oyibo. So far oyibo na oyibo for una eye. Come here and let una know, make I open una eye today. You see oyibo wey really say he na oyibo, e no dey talk too much. If you dey in midst of them, if you dey talk to them, their head, they go put their head for ground. They dey shame to look your eyeball to eyeball. You see that Moroccan own, if you dey talk to am, e eye dey inside your eye to show say he na junkie, nothing dey sup, nothing dey happen. Na oyibo Morocco na him dey say nothing dey happen o. And the Romania oyibo na him dey say nothing dey happen. Tunisia, Romania, Tunisia oyibo, na dem na him dey say nothing dey sup. Na dem dey do cho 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 cho. Some of them, if you go in details, go inside them, you go know say they are not indigene of this place. They are not a citizen of where this place, Italy. Many of them come for different country, come and claim say they are citizen of here. Wetin man go do? Dem be oyibo. But you wey no get wisdom, wey go see oyibo, say na oyibo na him you wan carry put for head. Wey I no understand wetin be oyibo. Some our black people still dey wey good pass oyibo. Our own black people, dem still dey wey better pass oyibo, wey dem gallant, no one gallant is able, wey gallant pass oyibo. Dem dey eat well, dem dey work well, dem dey okay. No be oyibo junkie wey no dey work. Oyibo shentro wey una go go carry come dey talk say na oyibo. You go see oyibo go dey beat black woman for inside house. You wey come oyibo land come find your daily bread, na you go come dey carry money dey give oyibo make e dey chop. Say wetin dey sup? Say you come play for Europe, you no get family. Na you go come dey pay house rent for oyibo, na you go come dey feed am, dey clothe am, dey do everything. Say na wetin dey bring that kind thing dey come. Because you want oyibo, you want their color. Come, make I tell una, you see that Africa wey we dey come so, Africa wey you see say we dey come, we be natural. Nobody fit change am. We be natural. We get money, na bad government na im we get. We no get good government, na im pursue everybody enter road. So you wey comot for house, you know the reason why you comot for house, my brother, my sister. No dey dull. Don't allow one oyibo say he na oyibo, he get white color, make e come dey pin you, come dey pin you, come dey press you inside house. You go see some of our people, they go dey suffer for oyibo house. Oyibo go marry una put for house, go use una turn to punching bag. Areva na him. Oyibo go put, you go put una for house, you go use una turn to punching bag, dey punch una every day. Because he na oyibo, you no go comot. You go dey cook oyibo. The dagbo oyibo na I go call them dagbo oyibo. Junkie oyibo wey dem no know their self, na you put for house. You go see dey cook, that junkie go tell you say the soup wey dey cook dey smell. And na you get your money wey take cook. Oyibo no give you money. Na that same oyibo go come dey punch you, come dey do cho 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 like woman. My brothers and sisters, no be say I dey judge oyibo, I no dey judge them. But na the truth na im we dey talk here. You go see some oyibo dey go, you wey be the black person, you go eat pass am. Fear no go let oyibo buy bread of 20 euro say you wan eat or pizza. But you as a black man wey you know say your belle first, you go first chop first. How I ene? You first chop nyamu nyamu before you think about tomorrow. But oyibo case, some of them, no be all. Some oyibo, as we just still dey talk so, they too nice. They are nice. They no get racist. They look everybody as equal. As far say blood dey flow for your vein, na God create you. They dey look you natural, say na God. But you see that one wey dey come for family of racist, no go their family, no try. You as a black woman, don't go there. Black man, don't go there. Racist, family of racist. Don't try. I say make I come advise una, make una stay away from all this Moroccan oyibo wey una go dey carry, go dey maltreat una. Real oyibo, real Italian, real Italian citizen, they no get that time. If you dey talk to them, they go bend down, dey look you. They no get any word to talk. They dey shame. But you see those one wey no dey shame, na those oyibo, dagbo oyibo wey dem go carry come for a country like Morocco, come born am put for here. Na that one, na im dey say nothing dey sup o. Na I say make I come tell una o, there is difference between dagbo and real. No be real o. Some of the oyibo wey una dey see, my people see, na the dagbo one na im dem dey carry. Na the same this oyibo go come give our girls belle, e go abandon them. Oyibo, some o inside o wey never brush their teeth. You go see our girls, they go open their body for them. They go open kpekus for them. But e fellow black wey e dey brush e teeth, dey baff every day, dey clean himself, this our people, they no go gree give them. You dey racist your own color, which is very bad. And na im make those oyibo still dey maltreat una well well. Ehen. Na we make na gbanu why me down wa uni. Why racist take black color? A black no saya wa. Una go see oyibo, some oyibo go dey fine make dem turn to black. Some go go dey for sun morning till night, they want to be a charcoal, but e no dey happen. Nobody fit change wetin God don create. You understand? So make una stay away from all this. If you wan carry oyibo, I no say no carry oyibo. Carry the one wey go help you. Carry the one wey go carry you put for head like gala. No be the one wey go put you for shoulder, dey disgrace you. As e dey disgrace you, na so you see dey disgrace the black wey dey around you. Yes. If you no know, make you know. As e dey disgrace you, na so e dey disgrace the black wey dey around you. You go make the oyibo, all of them. Like this one now wey I dey talk about now, no one wey this my sister or my husband sister, no one wey this oyibo never announce am for. If you dey go for street, na so so dey check back, dey look up and down, dey look up and down because of this oyibo. You understand? So as we dey talk am dey come just now, I know say this video go long, but na the story as e take happen na I dey talk so. Na im she come carry this pikin go house o. Na im me come still dey my own. As day break, I think say na as e carry am come today, tomorrow e no go bring am come because e get e friend wey dey go dey drop the pikin. Now I go, I no know say he and that e friend, dem don get wahala. The man sef, this oyibo junkie, don still go give that e friend wahala for that side. So as e carry the pikin go, day break, I carry my children go school. I dey school when I see say some my phone dey ring. Who be this o? He say na him. She say na him dey call me o. I say, "Okay, sister, how you dey?" We greet ourselves. We greet finish, she come dey tell me say, "I dey your domot o, I carry my pikin come o. I dey go work. Yeah, make you come carry am." I say, "Okay, no problem." I dey school. I dey school, make I wait make dem enter class. If dem no enter class like that, some oyibo, like I said just now, cho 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 cho, both their women. You go see some oyibo women, dem no know you before. Dem no know you from Adam. Immediately they see you, they go dey put ear to put mouth to the other one ear. Cho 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 cho. You go come dey look yourself. Abi I no dress well, abi I no look good. You understand? Now I say make you wait because of all this their cho cho cho. I no want am. Make my pikin enter class. Me, I dey run dey come carry your pikin. And time still dey. Now my pikin, at time reach, the children dey enter class. Na so I begin dey run dey come house o. Getting to my house, I really see am say, see am, see the woman, see the pikin. I come run, grab the pikin, carry the phone, carry the bag. So enter, open door. The woman come say he no fit follow us enter house. He just dey go work. Make he no go miss Ipuma. I say, "Go, my sister, go in peace, come back in peace o." Now I carry the pikin enter house. Time reach, I give the pikin food and dey do cleaning round down for there before my time go reach where I go take go carry my children, because this my husband sister tell me say this oyibo, he go come carry this pikin, that the oyibo no go work. Now I say, "Okay." I come wait for this oyibo. 10 o'clock, I no see am. 9 o'clock, I no see am. I no see am. 8 o'clock, go, I no see this oyibo. Go reach 12 o'clock. And me, I wan go carry pikin for 1 o'clock. Nothing but the truth. Na the truth I wan talk as I dey talk here. So I no see this oyibo. Make e come carry pikin. Me, I see chance comot for house, go carry my pikin for school. Because me, my children, one dey close for 1 o'clock, one still dey close for 2 o'clock. Make una see stress. Before I come clean house join am. And your pikin sef dey here for my neck. So I wait for this oyibo, e no come, nobody dey house. My senior son go school. The other two, I no count children for my hand. May God bless them. They dey for school. I go carry one 1 o'clock, carry one 2 o'clock. Nobody to leave am for. I say make I no still come dey draw this pikin, because the mama say enemy no too sound. Me, I no come dey carry the pikin dey draw and dey follow road dey go. And if you still carry am reach school, all these teacher wey you see dey do cho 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 amebo, they go still get something to talk, say why this pikin no go school today. Begin the question. I no dey that one, because I no go get that time to answer that kind question. Now I just leave the pikin for house. I close all the whole door. You see why I say make una learn. Come and learn, my brothers and sisters, because person pikin wey you go carry put for your house, make sure you wash well before you carry, make you no get trouble. Person dey pray for this life, make e no do good go enter wahala. Now I close all the whole door o. I close the glass, close the door, and I comot o. I lock door. Me, I no carry am enter for co. Now I take run go carry my first, the other, the one wey wan close for 1 o'clock. As I carry am come, na so I dey run gbig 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 dey come house. Person dey talk to me sef, I no wan hear. Get one teacher sef, he say group, he wan add people for group. I say which group? I leave something for house because I leave this pikin for, I need to run gbig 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 gbig. I run come house. When I come inside house, my brothers and sisters, all these oyibo children, many of them, I no understand o. The way dem take wise o. I close door comot. The door when I close, this small pikin, e go open that door, go for balcony, come dey cry for balcony. If no be God, that's why I say Testimony, make una still help me happy. Thank God for my life. Say I no do good die put for good wey I do. I enter house, I no see this pikin. I begin dey shout, "Where this pikin? Where this pikin? Where this pikin? Where am o?" Na so e take run. Mion ve no nye. Ona ladian come out for balcony. Come out for balcony. I look the eye, na so so water, tears dey eye. Wetin dey happen? E dey find mama. Now say, "Ah, see mama don come. I no tell you say no go balcony. Nobody dey house." Now I pet am, clean the eye. Say, "See am, see mama now." Okay, e come say, "Okay." The one, my own pikin, when I go carry for 1 o'clock, I come tell that one say, "Now, you with am need to dey play before I come." I come carry bread and chocolate give, 'cause that one dey always dey like am. I come carry am, come give my son wey I go carry come for school. I come dey ask she herself, e say no go eat. And the biscuit wey mama bring come for am, e get wetin dem call am Ringo biscuit. E come carry am, e come say na that one e wan chop. Na say, "Okay, eat." Make their two dey play together. I come dey. So later, I come reach the time, 2 o'clock, where I wan still go take carry the other one. Excuse me. E come reach 2 o'clock. E wan reach 2 o'clock, about 1:50 something, where I wan take go carry the other one, because before I waka reach there, 2 don knack, dem dey close 2 o'clock. Now I come tell dem say I dey go. I come draw the drawer down, close all the whole door. My son dey with the pikin, so I come dey come down. When I come down, if you pass one house, you pass the second house, you go reach one lawyer wey dey around there. You go reach the house. You understand me so? So himself, she herself, this my husband sister, so bus stop dey for front. If you pass that lawyer house, the bus stop dey there. You understand me so? So na that bus stop, him dey waka dey come, he come jam me for lawyer house, lawyer outside. Me sef, as I dey waka come my house, 'cause my house face there. As I dey come down for step, come down dey waka dey come, we come jam each other for that same lawyer side. Now I say, "Thank God say you don come. Children dey inside house. This pikin dey inside house with my son. Go take key. Take this key. Go give am. Go open the door." I say, "Go give am." Excuse me. "Go open, take the key, go open the door. Make you for go meet them for inside house. Me, I dey go. I wan go carry the one wey I wan go carry for 2 o'clock o." My brothers and sisters wey dey listen to me, dey pray make you no go do good wey go kill you. He say, she say she no dey collect key. No know say this girl never jiro finish. The waka wey wan waka never waka finish o. Person wey just dey come for work o. You no go collect key. All my hope think say maybe e dey fear say nobody dey house, why she go go carry person key, dey open person door. I think say na that one o. I no know say jiro wey wan jiro, e never jiro finish. So na from there I come put my key, carry my key, put am for my pocket back. I come go school. She say she go wait me for near my door since she no collect the key. Na say okay. Na so I take go carry my pikin o for school o, 2 o'clock o. Gbi, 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 I don reach house. I reach my door, I no see this lady, this my husband sister so. I no see am for door. Where you go? Ah, ah, where this woman come dey now? Now I rest. I carry the key. I open my door. When I open door, to my greatest surprise, abi me I so heavy bow for eye. To my greatest surprise for my eye, I come see this oyibo man for inside my house. Ija, I come shock. The first thing when I ask am say, "Where your wife?" Because I no wan mention that your wife name for here. "Where your wife?" Na e come for my mouth. Because all my hope say, okay, since I no see am for my door. So for my door, wey say e wan wait me. As I open door, when I see im husband, I go see she herself inside house. The man say he never see this woman. "You no see am?" He say no. Ah, ah. Now I dey tell am say, "I see your wife. As me myself, I use my eye see am. How come you dey tell me now say you no see am inside house?" Now I come say, "By the way, how una take see key wey take open door come enter my house when I lock door comot?" Na im my son come dey tell me say key na dem find the key, because dem see the key for where I dey put bread for kitchen. Na im dem take am, take come open the door, maneuver, open the door by theirself. Wey this oyibo man come enter. Na I say, "Well, no problem." I see say e don dey prepare to carry the pikin comot. I come wear the pikin jacket well, zip am go up well. No knowing say this oyibo man don video my house since. My brothers and sisters, if you no dey clean house, dey clean house o. Some people are wicked. Some people, they are very wicked. They get heart of evil, heart of wickedness. Be careful, brother. Be careful for good wey you dey do, make e no kill you. Sister, be careful for good wey you dey do, make e no kill you o. No know say this man don video my house before I come. So as I dress am finish, wey I dress the pikin finish, wey carry pikin comot finish, I come see say my son dey tell me say, "No play with pikin wey dem born for Europe. Don't try them. They are very sharp." My pikin come dey tell me say, "See o, this man come here today, he video this house o, mama." Me, I no believe, because person wey you no expect say go do you something come dey do am, you no go quick believe am, my brother, my sister. He say he come dey video him pikin. Him pikin come dey talk. Na say, "Ah, wetin him pikin come dey talk?" La gumegbera ni kebe wina no we are this since when I dey work, since me I pass. No know say this my pikin, he just dey try to tell me something. He come dey tell me say he carry him pikin, this oyibo man, come dey video am, make the pikin dey talk. Dey video am, make the pikin dey talk. Wetin he dey talk? He say na for school. Na say that one no mean anything. Na school issue dey talk. Me, I no know say this oyibo enter my own house, the entire house, come dey video all my house. Say wetin he mean by that? Because let's say today now, because he do am yesterday, na today na dem go court. Say na evidence to fight against this our sister. Because he leave this pikin for house, he go see something to fight against am. Na him make am come record my whole house, the whole full house. Say I come pull my pants, pull my pants on top of a bed, pull my brassiere there, go video my brassiere and pants, come go show the whole world, make dem see pants wey this woman dey wear. Wey e be say na good I do o. Make una dey see life o. When I say be careful, brother, be careful, sister. Yes, e dey Bible say make we dey do good thing, make we no dey do bad thing, make we dey help. But before you help, first look the person wey you wan help, whether the person, e no go use am turn to evil to you. My brother, my sister. As my pikin tell me that word finish, e never reach 30 minutes. This same lady now, wey e be say I hold pikin for, wey be my husband sister so. Na where she dey, na im she come dey call me say, "I see my husband. He come meet me for where I dey now." Say, "Where you dey, by the way?" Na im she come dey tell me say she dey her friend place. Make una see some mother. You go see some one kind, I go call them useless mother wey no dey respect children. Wey e be say dem no get sense, dem no dey use their sense, dem no dey use wisdom wey God give them. You go see some go cry come out for France. "Oh, dem don collect, government don collect my pikin o." Some go come for Germany, "Dem don collect my pikin o." Some go come for any other part of the whole world, "Dem don collect my pikin," na you go hear. But wetin you do, madam? You look your pikin well, you take care of that pikin well, you sure say the government dey satisfied the way you dey look the pikin? You dey treat the pikin well or you dey maltreat am bad? You understand? So as I dey talk am dey come, na so this my husband sister come dey call me for where e dey for her friend o, for e friend side o. E say the man come meet am for there, come dey tell am say e don video all my whole house. E dey cry for phone. I say, "See this one. Eh? Wetin dey play? Wetin dey happen? You be small pikin. You wey me, I see you for road by his grace of God. E take by his grace of God when I take jam you. Say, take, go, take key, open the door. Go meet these children for inside house. Me, I wan go carry the other one for school." You no accept am. You no accept am, e no pain me. You no even go stay for the door wey you say you wan go stay put. If for say you dey the door now wey the man come meet you for door, you no go get chance to come find key, make the children come find key, make come take enter my house, dey video my house wey nobody dey my house. Now I tell my husband say make I sue this guy, Oyibo Pepper. E say na oyibo pepper na im be. Make I show am say I be black pepper. Una dey hear me so? Na I say make I go Ogbalegbe house, make I go draw im leg come outside. To start with, no be you give me your pikin make I hold am. Na your wife, na im me with am talk, wey bring pikin come for me. Me with you no talk for phone. Na im hear I take hear say your wife say you go come carry pikin. But as you no see anybody for house, you get right to go out. You are a man. That is why I say, my brothers and sisters, wetin I do, if na bad thing I do, comment section dey there. Make una write am put o. And make una still share am if e possible, make e come reach im hand. I no dey fear anybody. Eso ma gbo ma vene do ya tai. Eso ma gbo ma. For your own good to kill, you go kill person wey you do am for, wey you no fit say thank you. Eh? Na you tell the woman say you no wan go work today, that you go stay with the baby. Na the woman say, "Okay, no problem. Since for now you never get chance, may I carry am go give my husband, my brother wife. May I go give am to my brother wife. If you don get chance, you go carry am." 10 knack, 11 knack, oga. Oyibo pepper, I no see you. Oga Junkie, I no see you. Nothing dey sup. If you see me for road, wele me for road. Make we go the Ogbalegbe house wey you dey find. You say you get money, you be oyibo. Me, I be black. What is wrong with you? You don't have any right to come to my house and video my house for no reason, because I have no connection with you, my brother. You don't try that next time. If not, you will face the law, the consequences of this country. Forget you are oyibo man. I don't care. Do you understand me? I don't care about whether you be white. If you are white, me myself, I'm a black woman, but I will deal with you in a way you will know that it's good to have a respect for woman. You don't have any respect. You don't have any respect to any man or a woman. As far that person is a black, what is your problem? You don't value black, but you want black to have children with you. What is your problem, oga? Change. If not so, you will marry and marry and marry and marry until you get old, 100 years. You have never seen a woman who will stay with you. Don't do this. Change your character. Who give you the audacity to come my house, to record my house? Do I hold you anything? Do I steal anything from you? No. You have the guts to come to my house, to video my house. Even my children was there, because you are looking for evidence to fight against your wife in the court. But that is not my problem. If you have a problem with your wife, you sort it out with your wife. Don't bring it to my house. I'm only helping, helping. If you understand what they call English, help. That is what I'm doing to you and your wife. But you turn it against me. What have I done to you? I saw you, I respect you as a man. So you lose your respect because of just a little misunderstanding you have with your wife. You don't do that. It's not good. It's not good, my brother. Even if you are a white, you are still my brother. Don't do that. Take for instance, this girl is questioning, this our sister now. If it is your sister, can someone do this to your sister? They will not do it to your sister, and you will not take it. You will not take it, oga. Don't do it to other people's children. What you are doing to that woman is not fair. If that woman have a child for you, it does not do anything to you for having the child with you. All the time you make a problem with this woman, the two of you make a problem, everybody look at you. It's not good. Change for your bad behavior. Yes, so, oga. Do you understand? I'm not trying to support anybody here. I'm not supporting your wife. I'm not supporting you. Do you understand? If you see this video, my brother, I don't care. You should have thanked your God that I did not go to Kalabiri to report you, because you have no right to come my house, to video my house. First, to start with, I don't have any connection with you. I don't have any business with you. Because when your wife said you want to bring your baby here, did I talk to you? No, I didn't talk to you. I talked to your wife. Your wife bring baby here. Even if your baby is here, you don't have any right to come and record my house. If I tell anything, anything is missing my house, you will pay it o. If it is 20, 30, you will give me that 30,000, because I did not invite you to my house. When you come house, you say you did not see anybody. You go back. What is your problem? What is your problem, Oga? Stay away from me and my family. Or did they send you to me to come and look for my trouble? Those people that is sending you to come and look for my trouble, Oga, when the trouble sets, you will not wait o. You will not stand for it. Look at me, I'm a little girl, but mighty. When it comes to wisdom of God, I have it. If you think you have wisdom to manipulate people, to do bad to people, don't try it. Don't try it in my house. So no, you don't do that. I will not take it. Though you see me outside, I respect you anywhere, but you don't have to come. You don't have the right to come and video my house. Is it because I kept quiet? Because you see me, I always smile. I don't need trouble. But when troubles come, I will face it. So don't try it next time. And I know it will never happen, because I don't want to even see any of your children in my house. I don't have any business with you. Do you understand me? If you are Oyibo, I'm a black woman. I don't care about your color. I'm not a racist. Do you understand? If you are a racist, I'm not. What is your problem? Stay away from me. Don't come to my house and video my house, because I don't have anything with you. Did you understand me? So that is that. You understand? You understand me? I no dey that one. If you say you dey do wetin no good, no do am come my house, because na help I help you. If I carry your pikin, you know the time when I take eat yesterday? Come clean house, carry children go school, come back, come do this, come do that. What is your problem? Upon that suffer when I suffer yesterday, what you can do to me is just to come and record my house that you want to go to court for evidence against your wife. What is my problem? It is not my concern. It's not my business. If you have any problem with your wife, sort it out. Don't come and video my house. Do I owe you anything? No. So my people, na so this Oyibo, na wetin e come do for my house. Na for there o, like I dey talk o, e wife come dey call me, dey tell me o. Na so the man come dey tell am say e don come record my house o. Na so this o, na so that. Now I say you, your own self dey your body. Wetin happen? When me I jam you for road, if for so you collect that key, come open door, this Oyibo man go come meet you for inside house, your husband, whether na your husband or your boyfriend, wetin you dey call am, I no know for una two. E go come meet you for inside house, e no go come meet say key dey lock, children dey inside house. But because of you say your leg long, you want to waka more, you don come back for work, you begin to jiro. I ask you where you go. Oh, I go for lawyer side. Oh, I go for my friend side. Oh, I go for pharmacy, I go to Taperina. Which one I wan take for all of them, madam? Make una dey ask, e go serve many women as a lesson. Make una try to take care of una, take good care of una children well. Don't take care of yourself pass your pikin. Because na that pikin na im dem go dey look. No be you. That is why you go see some people, they don collect my pikin o. My pikin go talk for school say e no dey chop o. My pikin, yes, because some women, their character na dirty character they get. Very dirty. When I say dirty, me dirty, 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 dirty. Thousands dirty. Wani kwe so ni ma ene gbe, wey no know their self. What is your problem, you the woman? I call you, say, "Come, take this key, go open door, go meet them for house." Because you want to jiro more, you no go. You go, you say you go wait me for domot. I reach domot, I no see you. I open door now, to my greatest surprise, I come see that your oyibo junkie wey come dey record my house. When I no get any banamish with am, wetin concern me with am? Na you carry pikin come put for my house. La wa gi o na get you a video. You understand me so? Na him me I come dey quarrel the lady say, why you dey do this kind thing? No be good thing. This thing wey you do, you can see na him bring this wahala come. I can tell you 100%, because when I give you key, God push me come meet you, say you don come for work. I dey even happy say, okay, no problem. I don see person wey go still go look the children. Why me I dey go? I give you key, you say you no dey go. Stay for door. If I say you stay for door, the oyibo man come meet you for door. E no go come dey record my house. Wetin I put for my house? I no get exhibit, I no get anything wey no good for my house.